introdusí un tarifa nobo di BBO. E tarifa aktual di BBO ta 1.5%, BAVP tambe ta 1.5% i e BAZV ta 3%, ku lo duna nos un tarifa kombiná di 6%. E tarifa aktual di BBO di 1.5% ta wòrdu ahustá na 2.5%, esei ke men ku tin un inkremento di 1%. Ta introdusí e tarifa nobo aki entrante 1 di yanüari 2023 i e resultá den un tarifa kombiná di 7% di BBO, BAVP i BAZV. 7%, no 7,52, no 7,25, e ta 7%. Ta introdusí tambe konhuntamente ku e kambio aki un pakete di kompensashon pa mitigá e efektonan di inflashon dor di introdukshon di e BBO, e ahuste den e tarifa di BBO. Naturalmente no por akapará tur efektonan di inflashon mirando ku nos tin di haber tambe ku inflashon ku nos ta importá dor di tur efektonan ku nos ta mira mundialmente ku ta duna un inkremento den preisnan di produkto i òf servisio. E pakete di kompensashon mi ta bin un djis na dje. Pa areglo di komersiante chikitu tin un kambio, awoki nos ta konosé un límite di entrada di 84.000 florin pa aña i e límite di entrada aki ta keda ahustá na 50.000 florin pa aña i nos ta apsolvé òf e lei di impuesto ku a pasa parlamento ta apsolvé e komersiante chikitu di obligashon di entregá e deklarashon i paga BBO, BAVP i BAZV. E ta apsolvá, apsolvé, perdon, e komersiante chikitu pa entregá e formularionan tambe den un forma anual, dus mensualmente no mester entregá formulario di BBO i tampoko e formulario ku nos konosé ku ta un jaaraangifte, tampoko e komersiante chikitu ku tin un entrada bou di 50.000 florin pa aña lo no mester entregá esaki. E simplifikashon di lei aki ta redusí e karga atministrativo serka e komersiantenan chikitu i no ta afektá un grupo grandi di komersiantenan, mirando ku e grupo ku ta entre 50.000 ku tin un entrada di 50.000 florin pa aña i 84.000 florin pa aña ta 24 komersiante nada mas. Dus nos a hasi un sondeo pa mira kiko lo ta e efekto ariba komersiantenan chikitu i mayoria di komersiantenan chikitu ta kai den e grupo bou di 50.000 florin pa aña na entrada. E komersiante chikitu lo tin un obligashon sí pa deklará i paga BBO i BAVP, BAZV na momento ku e surpasá e límite di entrada naturalmente di 50.000 florin pa aña.